merdekakan diri dari dosa, merdekakan diri dari mengumpat orang, merdekakan diri daripada memperkatakan buruk orang, merdekakan diri daripada mendengar dakwah-dakwah yang salah, merdekakan diri dari tidak mudah taksub dengan sesuatu benda, tidak mudah terpengaruh akhirnya kita tersesat barat. Dan sekali lagi, belajar untuk merdeka membuat keputusan. Jangan terlalu banyak keputusan-keputusan yang kita buat hanya semata-mata kerana bisikan-bisikan orang lain. Kerana kita tak tahu apa matlamat di sebalik bisikan itu. Maka bisikan pertama yang kita nak bincang ialah bisikan-bisikan yang menyebabkan kita jauh dari Allah, menyebabkan kita melanggar perintahnya dan menyebabkan kita menyesal di akhirnya. Sebab itu kalau boleh kita tak nak menyesal banyak-banyak, menyesal sikit betul. Tapi sebab itu Allah bagi pintu taubat supaya kita hari-hari menyesal. Ya Allah, tadi saya cakap salah, jadi saya tengok salah, tadi saya fikir salah, tadi saya merancang salah, tadi saya mendengar benda salah. Sebab itu kita katakan itu sebahagian daripada bisikan-bisikan yang membawa kita untuk membaiki diri kita menjadi lebih baik dan menjadi lebih dekat dengan Allah. Maka sekali lagi maka kita tengok sini hadis Rasulullah oleh Imam Bukhari dan Muslim, dia katakan apa? Ini hadis yang biasa kita dengar. Sesungguhnya dalam jasad kamu ada seketul daging. Dia kejap baik daging itu, maka baiklah seluruh jasadnya. Tapi jika kotor daging itu, maka kotorlah jasadnya. Kalau jasad sudah kotor, maka hati sudah kotor, maka seketul daging itu adalah hati. Ini sebahagian daripada hadis Bukhari atau katakan Bukhari Muslim yang menyebabkan kita harus berhati-hati, yang menyebabkan kita harus paling banyak menjaga. Apa yang nak dijaga? Pertama, bukan jaga baju saja, bukan jaga anak saja, bukan jaga rumah saja, tapi jaga paling penting yang membuat kita bahagia atau tidak adalah menjaga hati. Kerana sekali hati-hati ini tersentuh dengan maksiat, seluruh anggota akan tercemar. Sebab itu dikatakan oleh ulama, sesungguhnya hati-hati kita berada di celah-celah jarinya Allah. Bila di celah-celah jarinya Allah, Allah boleh pusing-pusingkan. Sebab itu berdoa, ya Allah, balikkan hati kami, ya Allah, hati kami yang sentiasa berbolak-balik ini, agar dia berbolak-balik ke arah kebaikan, agar dia berbolak-balik untuk lebih dekat denganmu, agar dia berbolak-balik untuk dia merasa senang untuk membuat kebaikan, bukan menyesal. Ataupun kita hendak katakan sekali lagi, jadikanlah hati kami ini, hati kami tertutup untuk membuat jahat, tetap untuk membuat keburukan, tetapi terbuka seluas-luasnya untuk membuat kebaikan. Ini doa-doa yang harus kita angkat sebagai tanda orang merdeka. Dia tidak melihat apa orang buat dulu, tapi dia merujuk Allah kata apa, Nabi kata apa sebelum dia berbuat sesuatu. Jika ini diangkat, sebab itu kita kata Al-Quran itu panduan paling sempurna. Pesan Nabi, peganglah dua tali yang aku tinggalkan. Tali pertama Al-Quran, tali kedua hadis. Maka kalau tali ini kita pegang, merdeka tetap ada di hati kita setiap masa. Kita tidak takut terpengaruh dengan apa-apa, kerana hati kita sudah kental untuk menjadi hamba Allah dan khalifah Allah dan menjadi pengikut Rasulullah, mengangkat agama sebagai sebahagian daripada bendera kita. Sebab dalam bendera kita sudah ada agamanya, dalam bendera kita sudah ada santunnya, dalam bendera kita sudah ada nama-nama Allahnya. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Maka kita katakan, diibaratkan oleh ulama bahawa nafsu itu sangat dekat. Semua orang ada nafsu. Ada nafsu baik, ada nafsu buruk, ada nafsu yang jahat, ada nafsu yang baik. Jangan kata saya tak nak ikut nafsu. Kerana kalau tak ada nafsu, kita mati. Kita mati. Kita akan jadi seperti bangkai. Kita seperti mayat. Sebab itu kita kata ikut nafsu, mana tak boleh. Kalau kita kata ikut hati mati, ikut nafsu layu. Maka sebenarnya nafsu yang kita tak boleh ikut, nafsu yang dibisik oleh iblis. Nafsu yang dibisik oleh syaitan. Artinya nafsu yang paling banyak membawa kita untuk jauh dari Allah, untuk jauh dari agama, untuk jauh dari kebaikan, untuk jauh daripada membuat benda-benda baik. Maka kita katakan nafsu itu umpama padang yang subur. Ini ulama kata nafsu itu umpama padang yang subur. Padang yang subur maknanya hijau, okay? Ataupun padang yang subur, tempat bercucuk tanam. Okay? Nafsu itu adalah ladang yang sangat hijau atau ladang yang sangat, yang kita kira sangat subur
untuk bercucuk tanam. Itu nafsu. Okey. Bagi syaitan, maka kalau maknanya syaitan akan gunakan nafsu kita sebagai alat paling besar. Teringin nak makan itu, teringin nak ke situ, teringin nak jumpa ini, teringin nak beli itu, teringin. Sebab itu kalau di kedai itu kita teringin banyak, di pasar kita teringin banyak. Okey. Tapi di masjid tak banyak pula teringinnya. Okey. Jumlah teringin lah rasa nak dengar kuliah. Oh, tengah dengar ada kuliah je tidur, betul? Tapi kalau teringinnya di pasar, satu pasar kita nak beli. Kalau teringin di shopping center ataupun di tempat-tempat di mana ada berlakunya perlambakan barang-barang, kita rasa nak angkat semua barang tu masuk ke rumah kita. Sedangkan ia tidak diperlukan. Kerana apa? Kerana adanya bisikan-bisikan yang menjauhkan kita dari keperluan, menjauhkan kita daripada apa yang namanya perintah-perintah Allah. Maka kita kata, apa pertama yang nafsu pegang? Nafsu pegang pertama, dia diganggu melalui fikiran. Melalui fikiran. Fikiran kita yang selalu digenggamnya. Pikiran kita yang selalu dibolak-baliknya. Sebab itu kalau ditanya, kalau kita kata, kalau dalam training Umi tanya, kalau kita pegang kepala ini, kita tanya apa yang sedang aku fikirkan. Adakah aku fikirkan itu benda yang mendekatkan aku kepada Allah, ataupun benda yang aku fikirkan itu adalah menjauhkan aku dari Allah. Sebab itu kita kata ada kemahiran, ada ilmu yang harus dituntut, how to manage your mind. Macam mana mengurus pemikiran kita, macam mana mengurus kehendak otak kita. Sebab itu sekali lagi, kalau kita tidak belajar, kita akan jadi kuda kepada otak kita. Ingatan. Ini nafsu yang pertama. Ada nafsu mengganggu kita, atau iblis atau syaitan mengganggu kita menggunakan nafsu. Dan nafsu yang pertama digunakannya adalah nafsu pemikiran. Kita fikir nampak macam baik je. Nak buat benda baik tu macam buruk je. Alah, lecehnya. Nanti orang kata warak sangat, tak payah. Jangan. Maknanya kalau benda baik tu dia tengok tak cantik, bermakna itu nafsu yang jahat. Okey, kalau kita dia buat jahat tu nampak elok je, senang je, Allahu Akbar, itu tandanya nafsu kita sudah tergenggam iblis. Maka kita buat pilihan. Adakah yang nak aku fikir sekarang ini yang Allah benar, yang Nabi suka, yang malaikat suka, yang dekatkan aku dengan Allah, yang kurangkan dosa aku, yang aku dapat ampunan. Contoh, antara mengumpat dengan berzikir. Okey. Kalau kata mengumpat kadang tak nampak sepadan, tak perasan dah. Okey. Tapi kalau berzikir perasan, jatuh tasbihnya. Kalau berzikir kasih ngantuk je, ya Allah, berapa tadi entah. Kita tak cepat diganggu. Kita merasakan bahawa berzikir itu akan menjadi berat dan mengumpat itu akan jadi ringan. Maka sekali lagi bangun kekuatan. Bila kita kata berada nafsu adalah ladang hijau yang paling subur, pertama ladang hijau yang ditanam dalam fikiran. Semak balik, bukan semua yang kita fikir itu betul, bukan semua yang kita fikir itu benar, bukan semua yang kita fikir itu munasabah. Sebab itu fikiran kita boleh berbolak-balik. Allah kata apa atau alamat kata apa? Kamu hanya guna fikiran paling banyak 30% atau 20% atau 1%. Apa tandanya banyak? Bila kita tahu apa yang kita fikir itu banyak. Tengah fikir apa? Tengah fikir macam mana PKP ni nak bagi untung perniagaan ni macam mana. Tapi kalau yang kita pakai, yang kata otaknya kecil, tadi kita kata, awak tengah fikir apa? Tak ada apa, aku tak fikir apa-apa pun. Nampak duduk menonton kat dagu punya lama, tapi tak fikir apa-apa. Kerana apa? Otaknya kosong, otaknya kecil saja. Maka kita nak otak yang keras, otak yang kuat, otak yang besar. Otak yang tahu dia nak fikir apa. Bukan dia dilenggok oleh iblis, dilenggok oleh syaitan, tetapi dia yang mengurus. Dia yang membuat keputusan terhadap apa yang nak difikirkan. Sebab itu kita kata kalau orang tua macam Umi, tidak banyak yang nak difikirkan lagi tentang dunia, tapi harus menyumbang. Tidak boleh kata duduk bersila, tak boleh. Kita selagi umurnya ada. Pencennya pencen kerajaan. Kerajaan memang pencen, dia bagi pencen lagi. Betul? Tetapi pencen Allah belum sampai. Selagi belum sampai pencen Allah, maka berbahagialah bersara. Berbahagialah jadi orang pencen. Berbahagialah untuk memberi, bukan sekadar untuk diri sendiri. Kamu tak hidup untuk diri kamu, kamu hidup untuk orang lain. Jadi kalau kita hanya memikirkan kita nak hidup untuk diri sendiri, belum merdeka lagi. Orang merdeka ialah orang yang memikirkan kehidupan dirinya dan memikirkan kehidupan orang lain.
Kita bukan saja untuk hidup diri sendiri, tapi untuk hidup untuk orang lain juga. Bukan saja untuk buat baik untuk diri sendiri, tapi untuk orang lain. Kerana itu kamu akan ditanya, siapa jiran kamu? Apa kamu buat untuk jiran kamu? Apa kamu buat untuk karya kamu? Apa kamu buat untuk masjid kamu? Siapa imam masjid kamu? Jauh ke dekat masjid dari rumah kamu? Kerana hidup kita, kalau kita benar-benar merdeka dari segi akidahnya, merdeka dari segi imannya, dari pegangan keyakinan beragamanya, kita lah orang yang paling sayang dengan orang lain. Kerana kita perlu orang lain untuk kita meninggal. Kita perlu orang lain untuk hantar Fatihah kat kita. Kita perlu doa-doa dari orang lain sebelum kita setelah kita berangkat. Kita nak orang lain nak kita kan untuk angkat jenazah kita.